April tang mga 2025 da Ministry of Home Affairs na thukliba irangi maramda party ani gilu chingba Nai Delhi da meeting pangthukpado resolution oina yanaba lawdalsu MHA na ani suba meeting hojik kana semsari haire chahi neirom suraba irang sina puthukpa mayam se yenglaga central sarkar na su yam serious oina lobiraga Manipur da santi amuka leinaba lambi semgani su thajai Sarkar NGO ga lup kayana drugs ki karbar thingnabagi thabak paikhatpase lepte Churachandpur jila da su drugs ga fawase toina pautai Manipur ga boundary oiba Myanmar dagi drugs pusinba aduga Mizoram rom dagi su toina changi handak meitang ahum da 37 Assam rifle na Churachandpur da brown sugar lupa crore 48.7 gi mamal su pagatle Sarkar na boundary fencing ga free movement regime mayam lauthokra su Myanmar dagi drugs lakbase loiba naide Myanmar da Irangi khodong chaba lobase oi nakal amarom da Manipur da Irang thokpa gi maramda Irang ase khodong chaba lobraga nongmei maru na karbar toba yam lei Churachandpur jila da security forces singna toina fagat pangambani Mei tangahum 2025 numit adu Manipur gi Irang thokpa chahi ani suba numitta Irang thokpa da leikhidrba mayam ningsingba numit oina Churachandpur jila da su wall of remembrance Timung da thoram pangthoi relief center da leiriba mayam se yenglaga thamoyam na soe chinga tamda relief center da leiba mayam se masagi yum suleitraba makhoi gi leifam da su hanba yada bangaktane mayam se yenglaga wakhan yam nungaite Churachandpur jila police department ga central paramilitary forces ga khutsamna duna jila gi tungan bakhunda beat community policing thoram handak mei thadagi pangthokpa hore Masigi thoram da village authority CSO mayam ga society da amotpa mayam dagi ngakthuknaba meeting khun da chatlaka pangthoi Ministry of Home Affairs na India pumnamakta jila khandukpa mayam da civil defense mock drill pangthoknaba lauthukpado Churachandpur jila da su meitang taret numitta Jawar Navodaya Vidyalaya JNV tuinum Churachandpur da police fire service Assam Rifles Health Department MSPDCL aduga volunteers NCC NYK NSS ga students sing na saruk yauraga masigi mock drill se mapung phahanki Pherzor jila gi ZEO makhada school safety gi maramda sarkar gi school oza chama rom hen na district level orientation pangthoi sarkar school building mayam se national safety gi matungda student mayam gi damak safety oigedobani haire Manipur da sarkar gi school mayam national safety matungda sabra haibase wahang amane Thanlon subdivision Churachandpur da leba convention English school na chahi 2017 dagi horoba community development society gi makhada paikhat liba night school ladu kumsi su student kuntharom na saruk yawri pung ani makhai rom night class se hafta amada Monday ga Friday da class lawi tuition atelo dana satra na lemna night school da khodong chaba phangi student chani ga yangkheni thuirom na masigi night school se education fangkri haire Churachandpur district police child welfare committee ga district child protection unit na satbamna mandap tuibong relief center da Pokso Act 2012 ki maramda relief center da leiba mayam gi damak awareness pangthoi women police SP Churachandpur ga advocate singna masigi egi maramda lecture pikhi Churachandpur jila da su Pokso case se marakta leibanina masigumba pamdaba thodok thokpada thabak paikhat ke do mayam su ta'i Meitang Trani Thui 2025 International Nurses Day gi thoramadu Bethesda Chapel Mulwai Phei Churachandpur jila dagi nursing school ahum leiba GNM Nursing School Tunnu School of Nursing ga Bethesda School of Nursing na punna numit ase observe tawki numit ase the Director of Health Services Dr. Chambo Gonmi chief guest wina saruk yawre Kumsigi Nursing Day theme na Our Nurses, Our Future, Caring for Nurses Strengthen Economics ni. Churachandpur jila gi Integrated Disease Surveillance Program IDSP gi makhada record matungin na kumsi January tang amadagi April tha phawda scrub typhus laina da chingba mi chamaga kuntaret test tawbada mioi humpu ga taruk scrub typhus positive fangi aduga nupa chahi yangkhei ni thuirom masigi laina gi maramda laikhidre Scrub typhus laina testing kit ase irang thokpadagi Imphal dagi laktabani haire test mayam se private clinic ta test pangthok patai sarkar na su haksel gi maram nina testing kit se supply thabi radi yamna nungai gani
May tang tramarida sangay kot taliba 36 Assam Rifles ga police na frisking pang thuk pada nupa ani degi automatic rifles ga nong may maru kayaram fagat pangamle. Asigumba drugs ubayro nong may da karbar tawba se jila asida so yam na hingat le. Irang thuk pa khudung chaba lawraga tungan ba karbar se toy na thuk pani.